Ndayambariye neza ino kora yanje. Devo! Ma Devo la! Devo! Muri udu. Baraguhaye. Chéri. Chéri, wakoze kuza kundamusa kabisa. Yego chéri, urazi ko maze 2 jours gusa nakubona umenga ni imyaka 10. Kweli mama. Kanitwa roho. Chéri ndakubaze. Chéri wankundiye iki? Kubera chéri ari abantu bambwira ngo mfise ibinwa bibi. Chéri, ndabwiye ikintu kimwe. Abatsidara. Ibintu byawe nibyo byatumye ndagukunda. Ibyo ndakwongera ibyo ndagukunda. Voilà ma mama. Wete. Ndiyumvira je ndi number 1 wawe sivyo? You are so my number 1 in my life. You make me to life. Yeah. Your girlfriend. Chéri. Mu bisanzwe. Mu buzima bwanje. Uri ikintu kinini kuri jewe. Kweli? Yeah. Ikintu cyose ndagusavye uri tayari ntukiraba amafaranga ni menshi canke ni make novuga ko uranyihebera muri sho sinzi zahehe mu bindi bihugu ntarura amafaranga inimero ndagukunda cyane hamwe no kubura sinzi problem. Chéri mu byukuri naje ndagukunda cyane vraiment mugabo hari igihe namangira amakenga chéri. Chéri amakenga ntiyumvira kino kibazo ni chéri ukunda jewe cyangwa ukunda amafaranga yanje? No chéri. Afite mukunda wewe sinaravye ibyo ufise. Kweli? Yeah. Ndakunda nyene yego sinkunda amafaranga. Aho uri mukuri ga bebe. Yeah. Kweli? Ego. Bien. Aho uri mukuri? Ego. Umutima wanje mvunezerewe cyane no kumva yuko wankunze ukondi unkunda iby'abandi babona ko ari bibi kuri jewe mugabo kuri wewe byabaye byiza vraiment. Chéri nari mfise amakenga yuko udakunda jewe chéri ahubwo yuko ukunda amafaranga yanje. Ahubwo nsanze umutima wanje wari wihenze. Wa mutima we warihenze. Kubariza umutima chéri. Sawa sawa kabisa. Sami. Sami. Kweli umuhungu w'ubwenge. Ubwenge bwawe buratonze neza mu mutwe. Sami kuko utavuze mvume ndakujana kwa muganga. Umushiri wanje aragwaye. Kuko muganga hatiyo abadakwijije. Mbabarira gato. Sami. Amafaranga yanje wagiye kuyamarira kuyu. Sami. Inzu yanje yari kirononekara kubera uyu. Mimi nilitoka hapa naenda Tanzania. Akisha nasikia gaeti ukuna, yani hela zangu, nyumba yangu, kila kitu kuna ulikuna haribisha kwa mwanamke huyu. Mukuru kimana mbabarira gusa hama twandikiranira hama nzo ya kuronderera zoca ndayagwa vraiment. Iyo ndagusigira imodoka yanje byari kungana bingahe? Urumva nyene amafaranga yawe yarahombye mugabo ni yahombye yose hasigaye 500,000 500,000 nibyo biri kuri konti. Chéri 500,000 n'amafaranga y'ubu ugira umbwire ibyo bintu byose waba kutama mu mafaranga yawe. Nivyo yari muri Tanzania. Oh my God. Muko. Nataka mniambie ukweli. Sawa. 8,000,000. Panabakia 500,000. Yasigaye 500,000 vraiment. Sami. Ndashaka umbwire. Wowe nyine nk'umuntu akuze ndagukorera iki? Mukuru kimana nuko gusa mbabarira mukuru kimana ukambabarira hama nzo yakuronderera hama nini yaronka nzo yagusubiza vraiment. Igihano kirarengeye sivyo? Sami ndakujane mu gasho ndagufunge. Sami ndakujane mu nzu ndagufunge. Sami ndagukorera iki? Oh my God Sami. Kuki wagiye ngaho ukambesha ko ibintu byose wankora ari ibyawe, byo mu maboko yawe, kumba turi ibintu by'abandi? No. Yakubwiye ngo? Ibintu byose yampa yambwira ko ari gwiwe. Burya mwahora mugenda mu mahera yanje, mukicara, mukarya mu nzu yanje, mukagenda mukagarama. What? Inzu yiwawe? Chérie, ni inzu yiwe. Mu gihe yagiye muri Tanzania yansigiye amafaranga yiwiwe, ansigira n'ijya nzu. Ijya nzu ni gwiwe n'amafaranga na yiwiwe, chérie. Impuzu guta, nta mpuzu je nasize hajya. Ego. My God, inzu n'impuzu byose byari by'iwawe, wahisemo utambwirije ukuri. Sami, mpa telefone. Nije nzigufasha kura iki gikode waciuza gushi. Sawa Sami, kuri iyo pantaro Sami. Niyi wanje. Sami, n'impuzu bayikwambura ibumoso yanjye bro. Ipantaro yawe reka hose ndayikuzanira. Sami, umbabarire, narihanganye. Kumbe rero jisinarinzi amahera mugenda murajya gahoro gahoro. Sami, n'impuzu bakwambura ibumoso yanjye bro. Iyi ari ipantaro yiwe, chérie. Kura, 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 kurume kabisa. Abana b'abantu ntimugirirwa na gatoya. Siga impuzu, siga amafaranga, siga inzu sha. Sami, uramara amaje mu maso y'abantu. Chérie, mfatira uko, mfatira uko. Nituma unambwiza ukuri batakintu na kimwe ufise. Chérie, twigire zopfuko. Chérie, ahubwo chérie, ubu numva nezerewe muri jewe, chérie, kubona ingene batwaye ibintu byabo, chérie, kuko wari kuza gushikira mu yuzuye, chérie, ukaba nk'aba bandi bashikira mu zuzuye. Mugabo ubu, chérie, tugomba ngomba nkore n'inguvu, chérie. Rukurumva, chérie, nzodandaza chérie, genda udandaze ivyema, naje ndandaza imikeke, udandaza inyamunyamu, naje ndandaza indagara, chérie, tugire Sami, ubutunzi. Ndakubwira ikintu kimwe: jewe ngende kudandaza ivyema, Yego, chérie. nawe udandaze nyamunyamu. Kudandaza ivyema si vyo wanje. Kandi ikindi naco, ntiwashimye kumbwiza ukuri kare. Nagusaba ibintu vyo gusuka nkabironka, nagusaba impuzu nkazironka, nagusaba ibirato nkabironka, ariko ubu ubona womarira iki, Sami? Womarira iki wewe? Chérie. Izina chérie ukure mu mutwe, izina bébé ntirigikwiye kandi kurihamagagwa nawe. Ico mbona Uyu ni divine, uyu ni divine cyane. Biherane n'uno munsi, ahubwo akunakariza umwanya. No, please, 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 please. Fide, Fidel, ngwa Fidel, ngwa hano, ngwa hano. Chérie, ngo hano niyo telefone, niyo telefone yawe. Uyu ni mugenzi wanje, uyu nawe ni mushikanje. Kila misi yose mushikanje yaguma ambwira ati abakobwa bubu ntibakunda umuhungu, mugabo bakunda icyo afise. Nkamuhaririza, nkamubwira ati nimba hari abakobwa 100 bameze nk'uko, divine wanje ntarimwo. Mugabo uno munsi ndakubonye divine uwo ari we. Chérie, ndatangaye mu mwanya muto ukuntu wari umpindutse. Wambwira yuko udakunda amafaranga, ahubwo ukunda jewe. Muga wumvise barantwaye ibintu byose, uciye umpinduka mu minota mikeya, urampinduse nk'igisigo cyo mu nda ukuntu gihinduka umuntu. Divine, ndicujije. Imana ishimwe, divine. Nk'ubu yaba nari namaze kukwambika impeta, ubu nari kuba mbaye iwande. Ndamenya ukuri kwawe kandi urakoze cyane, merci beaucoup. Narakubwiye yuko abakobwa bo muri iki gihe bose ariko bameze, bakunda amafaranga. Benshi bakunda amahera, bakunda amaronko y'ivyo umuhungu aba abaha. None ndibaza ubu urabibonye ivyo nakubwiye, ubu urabibonye. Mushikane, mu by'ukuri ibintu wambwira, nari umuntu wa mbere kugupinga, ndabyiboneye. Divine, nyibagire mu mutwe ko twigeze kubonana. Divine, amaso yawe, divine, afate ishifu ahanagure, jewe nawe we ntitwigeze dukundana. Kila kitu chike kinageuka na mtumbu huyo mwanamke Action. Kandi mupite asimpite, sawa chérie. Tena sha ni ebyo akane ukaseriesha ni kako na mafunzo ni ebyo, acha niche serie. Action. Chérie. Oui. Ndiyumvira je ndi number one wawe, sivyo? Eh, you are so my number one in my life. You make me to life. Yeah. Yego vraiment. Chéri. Mu bisanzwe, Yego. mu buzima bwanje, uri ikintu kinini kuri jewe. Kweli? Yeah. Ikintu cyose ndagusavye uba uri tayari.